Ngasi October tang tara taruk, irai numit ki Imphal da phomba pauche khar ki headlines pathokchar ki taminarsi. Pung kun marida ama siki, chani marfu mari positive oiki. Strict containment zone lauthoknaba khanare, Dr. S. Rajen. Mayai kaba drug lalonba sing laksinaba ordinance state cabinet na yakre, drug lalonba khudimak chahi ani jail da thamba lupa la ama fine thihan ba yanakre. Singhat AC da Congress ki mirep oibinaba thoraktre. PPE face masks, hand gloves amasung sanitizer sing, NGO sing, association sing amasung elected member sing da lemna pigadawri. BJP ki candidate chawgatpa sing da khut tharakpadagi mari sokte gari su thugaikre. School van sing ki wafam yengsinnaba High Court na khanghankre. Unlock 2 chanarakpa hokhiba numit 15 sida sikhiba mi masing 53 sugre. Ningol chakauba November 13 tani calendar board. Footpath ta sumang oisinarakpadagi chatpham leiraktre. Sire haiduna yumda putharuraba nupa macha ama hospital da pukhatuna amuk laikanakre. COVID positive oiba khangdoknaba paksana zero surveillance athagadawri. COVID-19 mi kunmathoi positive oiraklaba wangkhai khunau yauna mafam kaya nauna containment zone oina lauthokre. Russia gi ani suba vaccine amasu approve tawkhre. Amasung Lewandowski gi goal anina Poland bu Bosnia ki mathakta 3-0 da mai pa ankhre. Thank you.